Croeso i Gwmidwal. Dyma ni yn warchodfa natur Cwmidwal ac yn y canol mae Llunidwal. Gwarchodfa natur genedlaethol cyntaf yng Nghymru. Mae yn cael ei reoli mewn partneriaeth rhwng yr ymddiriedolaeth, Parc Genedlaethol Ryri a Cyfoeth Naturiol Cymru. Mae'r daeareg a'r planigion da ni'n gael yma nid y lle yn ddosbarth awyr agored a'r dderchog. Y lawr yng Nghymru Gwylod wrth ymwyl Llun Ogwen, da ni efo Stafall Dehongli sy'n cael ei rhedeg gan y partneriaeth a gen ni Bwthyn Ogwen sy'n cael ei rhedeg gan yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Da ni isio trio annog pobl sy'n medru dod i Cwmidwal i ddod i Cwmidwal, ac oherwydd hyn, da ni'n trio cynnal a chadw llwybra sy'n neud o'n addas i bawb gael dod i fyny a mwynhau. Llwybra fel yr un sgynnu ni'n tu ôl ni, sef llwybr wedi i roi gwynebu efo cerig. Da ni'n hedfan y cerig fyny efo hofrenydd, a wedyn da ni'n neud nhw adeiladu'r llwybra yn y modd traddodiadol i'r eicheldir. Wrth wneud y llwybra ddigon da i bobl fynd arnyn nhw, da ni'n diogelu yr cynnifiniodd prins gyda ni bob ochr i'r llwybr. Fyddai'n dod yma'n aml efo grwpiau o ysgolion a cholega, ynghyd â grwpiau sydd efo diddordeb mewn daeareg a daearyddiaeth, a lle gwell na Cwmidwal i ddangos y ddau beth yna. Mae'r daeareg yn y cwm yma'n arbennig oherwydd mae o yn i gychwyn yn ôl 400 miliwn o flynyddoedd yn ôl, llosg fynyddoedd ddaru ffurfio y graig yn y cwm, a gath hwnna wedyn chydig o gannoedd o filoedd o flynyddoedd ddiweddarach i blygu a'i chwalu mewn ffordd, a'i bwysau at ei gilydd i gywasgu. Ac yn ddiweddarach byth, ddoth y cyfnod yr oesoedd ia, a mi ddaru'r rhewlifiant wedyn gymryd drosodd a tynnu a dangos i ni be oedd o dan wyneb y ddaear drwy naddu a gwisgo y ddaear yma. Da ni wedi dringo chydig yn uwch chwan i wylod bron iawn twll di ymlaen i fyna. Tu ôl i mi Llunidwal a Llun Ogwen, tu ôl dros yr ysgwydd yma mae gennym ni blanhigion arbennig, sef Glydlys Mwsoglyd a Pren y Ddanodd. Blanhigion sy'n byw yma'n hyn achos yr natur daeareg o dan nhw. Mae'r graig yma'n llai sur na'r creigiau yn yr eicheldir o'n cwmpas ni, sydd yn un o'n nodweddion arbennig Cwmidwal. Dyn ni wedi gweld y planhigion Arctic Alpaidd yn blodeuo yn gynharach yn y flwyddyn. Dyn ni nôl yng Nghymru rwan, ond yn gweld y lle mewn lliw. Yn sgil lleihau pwysau pori, dyn ni'n gweld y grug o wahanol fathau yn blodeuo yn ei llawnder mawr. Lliw yn weddill y cwm, lliw porffor ydy'r mwyaf ohono fo. Werth i weld. Yn sgil tynnu pwysau pori o'r ardal yma, mi allwn ni wneud cymhariaeth dda efo'r tyfiant tu allan i'r warchodfa a'r tyfiant tu mewn. Tu allan i'r warchodfa, fel ydych chi'n gweld, o gwmpas yn rhaid i fan hyn, chydig iawn o rug sy'n tyfu yma, ond mae gwair a porfa byr iawn. Drychwch chi mewn i Cwmidwal tu ôl i fi, a ydych chi'n gallu gweld lle mae'r grug wedi ail-dyfu. Mae uchder y llys tyfiant yn uwch, a hefyd mae yna lliw arbennig yna, lliw porffor. Dwi rwan yn sefyll mewn môr o borffor. Gwych ydi gweld o. Llysdyfiant gwych sydd wedi digwydd i fan hyn yn yr 20 mlynedd diwetha. Y grug wedi ail-dyfu a mae o rwan yn blodeuo. O'n cwmpas ni, mae'n ambell i ardal bychan lle nad oedd y grug yn tyfu yn dangos faint o wair oedd yma cynt. Llechwedd gwyrdd o wair yma cynt. Ond yna mae'n amlwg mi oedd yna hadau grug a drychwch ar y lliwiau rwan. Dyn ni rwan ar wylod Clogwyn y Geifr. Clogwyn y Geifr ydy'r clogwyn mawr ar ochr orllewinol Cwmidwal. Mae'n drws nesaf i'r twll di, sef yr hafn mawr sy'n rhedeg lawr trwy ganol Clogwyn y Geifr. I fyny ar y clogwyn tu ôl i mi, mae'n dyfiant cyfoethog tu hwnt. Dych chi'n gallu gweld llygad llo yna. Chrysanthemum leucanthemum, sef un o'r planhigion sy'n nodedig ar y llechweddau yma. Hefyd, dyn ni'n gweld Alcamilla glabra, y trinau sydd ar dail mawr llydan iddo fo. Dyn ni hefyd yn gweld napwyd, yr un hefo pen mawr dydd efo. Dyn ni hefyd yn gweld siren y mynydd. Siren y mynydd sydd efo'r dail crwn yna, dych chi'n gallu gweld mae hwnnw yn blodeuo hefyd. Ar y gribyn tu ôl i fi, sydd ar y gorwel, mae yna ffosiliau o greaduriaid oedd yn byw ar wylod y môr 400 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Brachiopodau oedd y creaduriaid yma. Tua 20,000 o flynyddoedd ôl, ciliodd y rhew ar ddiwedd oes y rhew. Tua 6-8,000 o flynyddoedd yn ôl, da ni'n gweld dylanwad dyn efo yr archeoleg a'r enwa lleoedd sydd wedi goroesi yma. Mae Gwarchodfa Natur Genedlaethol Cwmidwal wedi bod yma 60 mlynedd bellach.
am rantiad o ystyried yr oes sydd wedi bod. Yn yr amser yna, da ni wedi gwneud cymaint o ran cadwraeth a hamdden ac addysg ar y safle. Wrth edrych ymlaen, da ni am drio defnyddio bwthyn ogwen I wella y cyfleuon yna o safbwynt addysg, hamdden a cadwraeth, er mwyn I gynhedlaeth yr dyfodol ei fwynhau.